qimmaqaakkit. Nulia qunulerluni umiaq ajallugulu ikivoq. Ikillunilu aallarput. Avalangaariannguallartut panissui illarpalaarsui nuigaluttuaannaqaat. Nuillutillu takoriallaramikkik taavaaku avalangaartut. Panissui taannaqa suaartaleraluarput. Suaaraluarlutik aliinnallarmata qissatik sapangiinnaqaat. Qiaruttulerlutik aanngarsimaleriannguallartut nukaa avammut sammigami sissaq sammigamiuk avammut qiviariallarami suli taamaattoqarnanngitsorsuaq sikunnguaq tipeqqangaarami. Qullingiapallattariarluni angajuni qiviarlugulu oqarfigaa: Takuarsi, aakanna sikunnguaq. Angajuata qiviariallaraa taama ilimasugani sikunnguaq. Nukkani oqarfigaa: Sikunnguaq umiaralugu nunatsinnut angerlarta. Tassannga aterlutik aallarput. Timangerlugulu nukkani oqarfigaa: Uanga ikeqqaassaanga. Angajua tassannga ikivoq. Ikiniariartoq nukaata malippaa. Nuna aatsaat ajanniariarlugu taannaqa saatserusaalerput. Saatserlutik ingerlarujoorlutik nuunnguaq tippivigissasoriniarlugu Maliarsunnguup akimmisimanerata nuunnguaq avaqqutitippaa. Taannaqa taamaasipput. Nuunnguit tamaasa avaqquallugit nunamik tungaanut ingerlalerput. Ingerlagamik, ingerlagamik nuunnguaq nunamik tungaanut naggaterleq aamma avaqqutiinnarujaat. Nunamik tungaanut aallaviinnaqaat. Nunartik tippiviginnginniarunikku imaannarsuarmut saavissallutik. Saatseramik, saatseramik nunaminnut tipigaluttuaannaqaat. Tipissasoriveriallarlutik nunamik avalassaarnaalaanngua tikillarlugulu nunartik sigguillugu saaviinnaqaat imaannarsuarmut. Tassalu inuusussaajunnaarlutik. Taannaqa tamaani saatserusaalerput. Kigaatsumillu malissuit itisiartortillugit. Avalakkiartoramik nuna sinaagissiinnaqaaq. Sinaagissiinnariallarmat qinnarissigamik. Sinaagikkaluallaramik nunat qaperaannaleqaat. Nunaarussiviinnaqaat qilaannanngorlugu. Avalaruttoriannguallarlutik sikunnguaq nunaginiagaat uukkaaginnaleqaaq. Uukkaaginnaleriallartoq angajuata qilersiunni piiaannaqaa. Piiaramiuk sikunnguaq qilersiumminik tassinnialerpaa. Tasseriarmani sikunnguaq taanna uukkaajunnaarluni uneratannguarpoq. Qilaannanngoruttoraa qinerlutik, qinerlutik ilaanni angajuata takuleriallaramiuk pujorsuaq taavaana tikiukkaluttuallartoq. Nukkani qiviarlugulu oqarfigaa: Pujorlu anoritaqanngissanani, kiisami anorersuup tikikkaluttuaqaatigut. Putsillarami taava taamak anoreqarluinnanngilaq. Pujullarami ullup aappaani iterniariarlutik pujorsuaq kivisittorsuanngoraa. Kivisileriallaraa silagilluni ingammik silagissisimammigami. Erseriallarami taamak nunannguamik aamma ersitsoqanngilaq. Ersersimaleriallartoq ilaanni angajuata takuleriallaramiuk qilaallu immallu killinganni: Eeq, qerneraannguakasi tassa. Nukkani qiviarlugulu oqarfigaa: Anorersuaq ersiinnaqaaq. Kiisami tamatumarsuup pisarigaluttuaqinerpaatigut. Erseriartornera sukkasuunani erseriartorusaarlunilu. Soorluuna anoraanani. Misilileriallaramikku nunarsuaruna. Ornikkamikku, ornikkamikku tippuvigiinnaqaat. Tuapaatsiarsuit eqingatigut tipipput. Tipillutillu angajua oqarpoq: Alla nioqqaassanngilaq, uanga nioqqaassaanga. Niuguma kingumut qiviassanngilanga. Aamma illit niuguit kingumut qiviassanngilatit. Angajua niugami tunutinnguarsinnarpoq kingumullu qiviarani. Nukaa aamma taamaasilluni niuvoq kingumullu qiviarani. Suli qivianngissaqqaarluni kisianni saniminit oqariarmat: Kingumut qiviariassasutit. Kingumut qiviariallarami qaputtannguaq imaani tamaani aalajataartuarsinnaq. Tassannga takullugulu timmut aallarput. Aallarlutik takuleriallaramikkik ilaalli makku pigaluttuarmiut allamik tuapaqanngilaq, tuapassuit naaqqillugit tuugaaginnarsuarnik tissarluusunik tuapaqarpoq. Tassannga tamakku qimerluulerpaat. Nukaata qimakkumajunnaarpai. Qimakkumajunnaarsuariarlugit pernermilersoqaluallaaraaq iluatissangaarami. Angajuata oqarfigaa: Soormakku iluatigaagit sussamaarlugit. Ila iluatigigaluaqaakka. Aatsaat Manutuup savequalaarniataaqqajarpai. Sunaaffa angunni eqqaallugu iperarumajunnaaraluarai, angajuata oqaluffigilerpaa. Kingorna Manutuukasik eqqartullariaanagu. Maanga tiffartiinnarluta takusassarsiuinnarniarta, samunga itivigigaqarnerpoq. Timmut kimmut aallaannarlarsinnarput. Tiffartarlutik kippariallarlutik imaq nuingaaleramikku. Nuillugulu takuleriallaramikkik immap killiginnguatsiagaani tulukkat ammuinnaq nammaassaariaqattaarlutik malinniuttuarsinnartut. Nukkani qiviarlugulu oqarfigaa: Kisianniuna inoqarpat tulukkat najorumaaraat. Aterfigigaluaqitigu. Tassannga aterfigalugu aallarput. Aterfigigamikku immap qulaatigut nueriallaraat aarimmi illunnguarliaa iluaqigujoq. Ataaniluuku qaannat marluk. Eqqaa peqarami inunnguaqaranilu. Nukki qiviarlugulu oqarfigaa: Itsuariartoraluaqisigu. Igarlaluuna pujullarluni. Tikikkamikku itsuassagaluarlugu naalaaleriallaraat oqaluppaluttut tamarmik angutaarpalullutik. Nukkani qiviarlugu oqarfigaa: Iseraluaqisa. Angajua siulliulluni iseriartorami, iseriallarami angutit marluk tamarmik ungatillit illugiillutik. Kujataatungaaniittoq sassarterasuarami sassarteriarluni sorsuppaa allamik nipaqarnani: Uanga aajuna nuliassara. Aamma avannaatungaaniittoq taamaaliorpoq. Sunaaffa kujataatungaaniittup nukarliup angajua tigullugu, angajulliup nukarleq tigullugu taartigiillutik. Tassa nuliartaaraat. Nuliarilerpaat. Nuliarilerallarlugit qajartussaarput. Qajartussaarmata angajulliup oqaluffigilerpai: Soorngaa qajartorumajunnaaqaasi, qajartortarniaritsi, Qimannaveerpassi, ungagileqaarpassi. Tassa killigalugu qajartortalerput. Qajartoraangamik soorlu immaralaannguaq tikereeraraat. Tassaniilerallarlutik kingumut ingammik ajorsarunnaarput. Angajulleq naartorianngitsoq nukarleq naartulluni malunnarteratannguarpoq. Sunaaffa angajulliup uia taanna meeqqerinerusoq nukarliup uia meeqqerinnginnerulluni. Naartugami, naartugami erneriallarami ernertaarluni. Nukarliup uiata ila nuannaringaaramiuk. Tassa allamut qiviassaarpoq. Meeraruna kisiat. Qajartoraangamik aliimaartarpaat tikillutillu paggatilinguarunikku kia tassa tigusassaraa. Ilaanniaa pisaqarlutik tikimmata nukkanilu pilalerput. Taava Qitornallup taassuma qatanngunni oqarfigaa illup iluani sunaanersoq aaqqullugu. Iseriartorami massa Paaq ammaqqoriannguallaraa nalunatannguerulluni taqqama oqarpallappoq: Nuliaqa naartujumanngiinnakasippat toquinnallaarumaarpara. Qatanngutaa oqarpallappoq: Naartunngitsooriarpat toquinnaqiguk. Iserniassalluni pigami iseriarneq ajulerluni qatanngumminut utiinnarpoq. Qatanngunni tikillugulu oqarfigaa: Isissagaluarama iseriarneq ajulerama utiinnarpunga. Paaq ammaqqoriannguallariga taqqama nalunatannguerulluni oqarpallappoq: Nuliaqa naartujumanngiinnarpat toquinnallaarumaarpara. Qatanngutaatalu akuererpallappaa: Naartunngitsooriarpat toquinnaqiguk. Tassannga pilakkamik naammassigamik majuaramik ualiartumut oqassarlersimaannarput naalakulunnermit. Qajartorlutik aallaraangata imminnut oqaluutileraraat: Qanoruna ilillugit qimanniarniassavagut? Taama oqaloreerlutillu tikikkaangata soorlu tamaani pisarinngitsut. Aallarniariartut putulluinnaaraat ippiarsunnguatik atugassanillu nerisassannguaminnillu immerlugit. Ilaanniaa aallariarmata angajuata qatanngunni oqarfigaa: Toqutaariaruit ajussaqaaq, aallaannarniarta. Pikigamik angutitamik aallaqqaasianni aallaannaqaat. Tamaani ingerlagamik, ingerlagamik suli ingerlajumagaluarlutik tikinnissaat naapertuinnaleqaat. Angajulleq oqarpoq: Iserfissarsiuinnarniarta, tikeriarunik malikkaluttuaqaatigut. Massa iserfissarsiuinnalerlutik ikissarsuaq qaarsup qangattaa tikiinnaqaat. Tikeriaramikku oqarput: Tassunga iseraluaannarniarta. Massa iseruttoriannguallartut oqaluppalui ersiinnaqaammi. Ersiinnariallarmata tassalu inuunaveerlutik allamik oqaaseqarpalunngitsut: Uuminannguakaseqaarmi toqujarniannginnatsigik, massami imaanneq inngitsukasiit. Taama oqaluppaluttuinnarsuullutik ikissaq tikimmassuk itsuartussasoriniarlugit alluinnarlugu kangimut aallarpallaqaat. Taamak nipaat aanngariartuarsinnarpoq. Taarsinermut aallariannguallartoq aanngarsimalertuinnarlutik nipaat erserpallaannaqaaq. Tassaaku ugguarpaluttut. Alla oqaaserinngikkaat: Uuminannguakaseqaarmi toqujarniannginnatsigik, massami imaannaq inngitsukasiit. Taamak alluinnarlugit nipaat aanngariartuarsinnarpoq. Aanngarsimalermat unnuarorsimaleriarmat tassannga aniinnakaseqaat. Aqqutertik atorlugu taannaqa tunummukaatsialerput. Tunummukarlutik, tunummukarlutik imarsuaq aamma aappassaanik nuiinnaqigujaat. Nuilluarlugulu ilisarinialeriarlugu taamak pisariaqarluinnanngilaq. Niuffitsik alakkarluaffaarillugu alakkarpaat. Alakkarteqqinniariarlugu tassaana sikutannguaq iniminiittoq maliarsunnguit aalaterusaaraat. Nunalu attorniarnagu qittarnerusannguup avalassimaarterusaaraa. Nukki qiviariarlugu oqarfigaa: Kingumut ikiniarta. Ikiguma kingumut qiviassanngilanga. Aamma illit ikiguit kingumut qiviassanngilatit. Tamarmik issoqarput. Ikisullu nunamit avalassarnaannguaq anersaaratarpoq. Saavisarnaannguup taannaqa avalaakkiartulerpaajaasiit. Nuna aliartoramikku, aliartoramikku alivippaanaasiit. Nuna ersikkaluarami ersigunnaaviinnaqaaq qilaannanngorluni. Nuna naapertuleriallarlugu sumit maannga timiminnit nunarsuaq erseqaaq. Ingerlagamik, ingerlagamik tipiffigiinnariallaraat nunamik avannaralaannguagut illortik tarritsiaannarlugu. Tipigamik aamma taamatut isillutik nioorarput. Taava angajuata Nukki qiviariarlugu oqarfigaa: Ataguliaa kingumut qiviariassasutit. Nukaa kingumut qiviariallarami qaputtannguaq tamaani qittarninnguit akornanni issagajaarusaartuarsinnaq. Nukkani qiviarlugulu oqarfigaa: Takuat, imarsuarmi umiatta ajussusia. Taama oqarluni oqaqqippoq: Angajoqqaakasitta amiakkoqarnerat takuniarallartigu. Amiakkoqarunik suli illuat napassaaq. Taamaattoq nuiartupalaarlugu nueriallaramikku tassamiuna suli napapalaarmioq inoqarminanilu. Nukki qiviarlugulu oqarfigaa: Suli amiakkoqarsimagamik illunnguat napapalaarpoq. Taaka ornillugu silatangiinnaqaat. Silatangeriallaraat ikummarissaangaarami. Imminnut inattaqattaatiinnaraluaramik angajulleq siulliulluni isissagami qitornannguani amaarlugu torsuummut appakaatiinnartoq iluani kalerriinnaqaat. Isertoqannguajuitsoq taama ualiutigisoq torsuutsigut iserterpaluinnaleqaaq. Nuliakasinilu imminnut isikkuttuarsinnarput. Taama ittumik ilimasunngilluinnarlutik isaariallaramik qangali takornarnaqaasi. Panissuani qangarsuanngorsoriniarlugit. Isaariallaramik angajulleq amaartuannguarluni. Angutikasiata qilamik iginniarniaqai. Sumeeqigassiuna? Taamani qimallaratsigut sikunnguamik umialerluta saavikkatta akilinermut tipigatta angutit marluk naapikkatsigik tamatta uinikkaluarpugut. Una qitornaqannginnami uanga ernertaarpunga, aajuna erninnguara. Uitta toqukkumaa nalillarmatigut uanga tusanngikkaluarpara nukkama oqaatigimmagu. Inuunialerallarluta qajartorlutik aallariarmata qimaagatta kingumut tamaanga pivugut aamma umiarput sikunnguaq atorlugu. Kiisa angajoqqaakasii tipaatsuallapput. Iginniaqaat. Kiisa meerannguaq alutorisuatsianngorpaat. Ilaanniaa unnukkut nukaata tamakku tuugaarpassuit oqalualaarilerpai. Tasamunga tipeqqaaratta uanga allat iluatiginngilakka, tuugaarpassuit kisiisa iluatigaakka. Tigooqqarlugit angajora oqarfigisaraara: Aatsaat Manuttuup saverualaarniartaqqajarpai. Manuttuup tusaqallarlugit allamik isumaliutaaruppoq, tuugaarpassuit kisiisa. Isumaliutigiinnaramigit umiani amissaannaleqaa. Amissaramiuk siullermik amissai naammatsippai, tassalu naammagilerlugit. Umiani pingasunik qaleriinnik amerpaa. Imaluaa oqassanani piukkuuginnalikkaseqaaq. Ullaakkut anigaangami sila aarlerinarisaqaa. Ilaanni aneriallarami silagik. Suna maani malunnartunnguassaa. Iserniutigalugu ilani oqarfigai: Pikiniaritsi, aallassaagut. Taamaluaa sumut aallarnissaa nalullugu pikkusiinnaqaat. Pikigamik avammuinnarsuaq taannaqa aallarput. Ingerlallutik, ingerlallutik, amii qalliit kiniortoorlutik nivingaannalermata tussutai killuinnarlugit igippaat. Tassa taamaasiorlutik ikaalerput. Kiisami ataasiinnannguivaat. Ataasiinnanngueriallarlugit nunarsuaq ersiinnaqaat. Tulakkiartorfigalugu tulaffigileriallaraat taama pisariaqanngilaq eqqoriataangaaramikku aasiit. Pinialeraluarlugit eeq tuugaannguit tamassa. Aammagooq tassani taama isilluni umiani nutaaginnarnik amissarallarujaa. Amissareeriutigalugu aallassagamik taannaqa usilersulerput. Suli usilersorumaarnagu umiani amitsussiinnallarmat ikaagassani pilerlugu taamaatiinnarpaa. Aammagooq taama umiartik ikaarutigaat amii eqqartuannguarlugit. Ajoratik kingumut nunaminnut peratannguarput. Manutooq tassaniilerami utoqqaligami ernuttani qajartaarunnalermat qajartaartillugu tassani sungiusalerpaa aappaqisarlugu. Sungiussiniariarmat piniartigileratannguarpaat. Piniartigileriallarlugu arlaanni Manutooq qajartussaarpoq. Utoqqanngoramimi utaqqilluaannalerami. Manutoorooq utoqqanngorami ernuttani piniartiginnguarujaa. Panini iikkaluarallarlugu. Oqaluttuartoq Matiinarujuk Nuum. Tusarnaareerparput kalaallit oqaluttuatoqaat Stephen Heilmannip 1999-imi atuffassissutigigaa oqaluttuaatitoqqatta ilaat Manutooq.